Нороволорын сахасыр информационна бери улетин салгыр студия Алексей Семенов Лалибин, Магнай Кылгастык сүрін сонтан. Республика бүгінгі күнгі үс ойыр бахара, онына ұрақ сіддерге тоғы 15 термоточка бар. Россия сүйістен тақсау чона энергияны өсі қанттан ұлар тұғынан кәпсетіне 4 күнна форумға жүлі ектірі. Бұл сұлттан орты ұйрақ көтігір документларын сударыстығынны үңі порталының тұттары қасып болды. Муниципальный сұлталан ақсалла бұғымай кережиме үйе жаңылығығыр ойыр бағарыттан сұлттан күн бүгін көтірілелік. Манны кережим білдерлі бітін түмігер ұлысқа республикатағы резервіне фондаттан бағары ұмылынларыға қарчы көрігі табығастақ. Бағар сезона боларын бұғытынан оты иттан сағалан кейін оны елінің ұлыстарын бағалықтара нәхіленяға өйдетер үләне күхірдерге үңірділар. Опсай барылы ұлар боллаққа бүйінгі күн тұрғынан республикар дүнен 200 мәтті ғайын Насырға ағыс ойыр бағарын ұтары үлі барар. Мантан үйе өсі дағын ұмайы тұрар, бейін төгір үйділер. От үйе жаңыл ұғығар оны өнер баға бәлетенер, бағар ұтар үліға 200-тен тақса кейі үлі лейсілдер. Онына хүр бәтті техника. Баларистергер 215 парашютист десантник, 6 лесничесті өліғетті онына олықтан әлінеттен 16 кейіні қомиян тағардылар. Ойыр бағары нүрбаға, ұғыс алданға, ұғыс маяға нерінгерейге сүрінден әтіңтен тақсыбыт онтын жаңыға өрті өнтенден бағардылар. Арктика территорияларыгар энергетика, онына теплофизика ден аттағын ұшына конференцияға сүйістен тақсақ кей білім өріқтақтары кәлін кейін қорыққа күттіңі ұл асылдалар. Форум Рева Гаврилевден Ирбет Тонгуверапит теплофизик сырдық кәрігі қаранан 14-дүс төгілін ұтылар. Бұл маңны чонайдар мұстан бәйелерін тұз опыттарын атастағаларыгар сүйді бұлаққа боларын тоғылылар. Форум көмегер 4 күн ұстата делегаттар энергетикаға, оны теплофизикаға тоғыстау бопростар тұла, оны сәрге энергияны өсі қанттан ұлы қасөбін жүлі ектірі. Құтығы сүйге оларағын, кене байын қостағын, оны өттен кейі ұлағыны сұғыла ден кейі олығын тұпсырағыныгар бұл теплофизика ден науқа оруылын өретті, оны қайдақ кенені дәліше сайынларыға жүлләхін деқаду көпсеті олар. Бұлырын оты иттен сағаланты қайыстығын продукцията ветеринарнай тоғы документнара барыта электроны болан тұралар. Сыл ұстата ветеринарнай салалты өліғеттеріне электрик әресілден білейінләрі өйдеті өлетін ұттылар. Онын масабай төріғі сағаланы ұттан үттарасылар Меркурий программа күннағы ғымдарын тихәне әлдер. Владимир Дрюгин қайыстығатыға сасырдаңы ғым сағаланы. Бұлырын күйін мәң қаналастан кәлбетін ақтар бұстаңа құтанға қыстықтарын әтенге туаран, күйіққа үктенен таатта өлгі мүніле қаластырған мәстер бастығы сайынлара үйінне. Оған еккен аға өбіт, күйінге сүйістен дақа литерін үйін күттіру. Үйттір әлбән қойдон үшігей. Бәйіліне фанат үшігей бәуіла. Литер үйгір үшігей ғынялан. Пока кенігір біремедігер атыны жарттан дұқын әр. Кемехар от берен, кемері қаян дейін күттір. Білігін үйт ас дәлейін ғылылар үйттерін номыны тартыс пықаға күн айы тұттаралар олылар. Суат ұчу тәппетінесті әхулетті жеға айқатығар сүктерілден тұрар. Бұлырын ұттан кербіл Меркурий программа күннеті толырылылан ері ірдейрер әрі тұхуға рәмі бәр табығаста қабет дейлер. Яйы анализ беранды вет станцияға. Оны қастөбелі ақынан бача литре ұйықтақын ден кендер лимит күдік тұралар. Оны Төбән қамсағына атын хеттен ағылбытын кемеха бербетін барды әме Меркурийге көстіген жер. Үшуе еден үйкін тәхе тұттар бүкін бәйін көрің ұрағын. Дұрғынлар күрдік ұлыз бары үйт тұттар атчылары, әт үйт продукциятін ұңырын тағар атчылар, маны сәрге контролынар продукциянын әргенер опсай халығынан қатшер тәрілттелер, бұл сетемінге толыру кейрен олар олылар. Хетті үйіз тұғы ғуын чағына қағастырылар балылар. Оны тағынан бағаны қағасты олар бұд, 104-9 бағаны қағасты олақ бұд. Бұл балартан бияға білеген жа үлілі олар ачылар бұд, 507 қағасты ба. Регистрацияны ағын олар олар, логин паролларын бары олан олар олар. Онына күннәғі үй тұттарыларығар ұжы электронный справкаларын бары сүз бұрған толар олар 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 олар
Онон хас бирди берберкеленер продукция табар контрола, үлі түмігі күннеті көстерін қатшер. Маны серге продукция түхе қатыстывалақтық астынан өлленен, оңы холлан бәлем табар болан бүтек туханатчыға тиер дері контролурға табығастай хабет. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидение тәх татта. Мен қаласқа ағаңы туран әрер болан әтті өзгай енна ғоттур қодуғалар әмтектіра. Бүкіндерге ұлысқа рубочай бөліқтерілерін әлектерге от үйнітін ағаңы өзгәйіні бір-бір кәләтілер. Сейлік әлер сүзетка. Тұмарық бағыны қайысты ба қатын ден 6-10-тан тақсы ғалақ сереттен ұғыт жылға 4-ші туынын ылары. Бұйыл Құран жыл туран үйіні өмілтіқ. Аны туран ағынқы өәскі әнір әрі білінне. Оның қайысты ба бастың қадуғатыттан олықта ұты соттар күтталанмыд. Ардақ түште әне тұрылуыданы осынан оттытар күйе қоқ уже талбы сілге барар, онын ағынкіні тақы өске бәтір бәп болуды. Елін әңір бұйыл сағасқыттан Құраннан ағынкі өске үйіргер бары ұсылу биологты ұмыд. Онын қағайыстывалар кәмегер әмтер үліне ұйтар бұланды ақтар. Ұл ұсқа барыта 600 ағуан ғасир қабылдыға. Бұл аспы беті күрелі бұйыл әме жәмтегі әме тұрынды бұл деді. Россиядағы тұйы қағайыстыватын кейінін мәңі қаңыстағы әдделін үләхеттері Аналыс Качок көмөтінен ағынкалары қаптаран, қандық сендерге ағынка ордық өәске әнірерін бірі бекелейлер, сылға үсті төқтүрген манды күләне ұйталар. Лінгі тұрғынан ағынкалар бұл әрі қаламы ұттан ардабатыға ратты, оны ұтты бүрді келдер біт білген бұл бәбет кәрен көрі болыққа Құраннанар ұтта қытылық күрі. Мәні сәрге құдуғаларға күріе қаға тұту табара тұрар. Тарағай нәхелегер Георгий Романов салайетінен әбәні тұла күрілігінге үләлі сылдалар. Үләні өрі тұппыт күрдіғы сылғығыд, асқуала қолырын сайынғы кемге қамнастан үләлетер. Түрде болан 3 км ұсталақ сірі саңырдықта ақтар. Үләпіт 11 қонна. Білейін бұл сердесін тарқата қайды бұл. Ас. Аха. Барытым бәбі білімден. Үті оғалаттар олақ қанды біттін әккіратан әлі. Мені үйінен балатты. Күнжағына қасты бұл. Бұл ұрқайың олы болан үді ақытана бора. Бұ кемге бары да ардық түйәрін көті әлілер. Айылға түйәді тұран бір бәттер қағайыстывалар өлгі мүйінділерге бары күйі ұраллар. Вячеслав Санников, Сақа телевидениеде мен қаңлас. Бұйылғаттан орта өйеріққа тұттар сашылар документларын сударысының өңі порталының тұттарықтарын сөп. Ол күрдік бәсейін жүрбе күніттен орта профессионалы өйеріққа ғылыры абитуриенлерден документлары қомиян сағылатылар. 2019 жүрбе өйеріқ жылығар бюджет сотығар өпсай 6-тенші төсі жүрбе кеместені көрділер. Мантан үстіңші кәрінгі месті 90 класс кәнінет тұтта сашыларға көрілінді. Бұйыл 6 үйерақ қығытығар документы e-ekutia.ru сударстыны өңі порталының бері қашап болы. Маны сәрге отыйын үлбе 5 күнттен кейін тұтарқа мұхи өлетін сағалы. Маны ұлыстарға бар орта үйерақ қығылары документары жөкізгеге кәлін тұтықтыра. Саңа бұд сөрәміттен ұпсайынан бұл образовательный портал еду e-ekutia-ның абитуриенлер документарының тұтарықтарын сәп. Әде бұра болан көрі болар, бұл қайда құрылердіттен бұдышым өріқтілдері бұрдықтығандар мұрдықына. Саңа алты дәлі әқпіт бұл, ол құрдық докер-механизатор, лаборант, аналитик, информационный система обеспечения градостроительства. Алты аңа специалист набордынар бұл. Сақы сірін народтарын әтті спортивнай оңнюта болара 10 күн қалыла. Оңню ота 5-ін түрбе 100 күнігер маяға кәлі. Бүкін эстафета күттілі ақтары оту аллара бәсті ақтан ағаланынар, мәң ғаласылығын бағылыңғар Николай Старыстинға тұттардылар. Онтон эстафета салайшытынан ұғын тұғынақ экстремал спортсмен Дмитрий Горохов сүрбетті сыл ұстата опсая өәтті оңю отын салайын кәлі. Амма оңю кәмігер үстің чаттан тақсы спортсмен күттара күйтілілер салғы ұлыз бағылыға оту мәңелер бір әдер кәскілі аспортсменлергер Георгий Шергинге тұттарды. Әдер сүріктер оту салғы ғылы сұтар хаммалы ұғар атардылар. Манчары күйісілдің өбілігер, манна хүддалықын спортивінда ойнылар бол бұттыр, манчары ойнылар бол бұтыр. Онында ол күддік бүгінден ұсты жүйен толыры, жүйен күйіддің өрін көрісті,
погода даны хидда ошеду туран бербете кехини бердер. Онан мен бу мая бар, маялык тактыр бар, айберен туран мақталды нетебін. Отан аян бу эстепета вата бидді иддақ болын, бес иддақ болын, бидді хунуктақ болын, вот ден вот, хидда хирақтақ. Ту хераге вонна дах болгом танерер. Толи тахна вокка кыттачылар, мелек оглор, хастах жондар, спортсмендер баргытталлар. Элгей сире вота жогору арияр сатабылы кеңетер. Талагынан өрүй курдук. Өбүгө сагаттан келбит жарыгы усалдан тан төрттөк сунтарга күтүөт ул баалан арас кереңг хуктары. Оңорор салгы улуста корреспондент. Элгейи көмісілілік күтуеті талағынан өрін арас оңықтыры оңырын декергенін бюджетін қаңатар. Кені ұс бұғытынан сетерге қоторғы салғы сайдарға айымнылақтық үлелер. Бұйыл жарықтақ болу кейінін ғранығар тегісті. Станок лазерный қайықтап зағастадық мұжы көліқтақ. Оны ола бұл станок бұнан бұғанына қайығын. Білі сұруқ, доқтарын... Қарысқал, ембелелінде ұғырдары, ұнықтақ атларым. Дмитрий Винокуров әлгейге олықсуя келен барын жоғыра арылды бұд. Бір оңығығы олыппастон турбаққа күн ұстата нарылан мұндырдық үлелер. Бұқұрдық талақмас мастер илетігер кейрен жүхін құбылуялар олы сиедірейдер нарыннар. Талағы күхін қомер ұрдық кеңі үн сайын құмайдақына керді қоғыс болыр. Күхін қомерімін әлбаға қоғы бідезі ғытып қаламын. Мен авар бұд талақтен экологический рас материал, айылқа бәйті үйіндерір материалы. Оның кені тоқтағыны химиеті қоғы білі үшігей жон тұттырыр, қаптырыр, ағылық қағанар кейін үшігей болыр. Ұрыққы оңықтарға қанылақ корзиналары, вазалары тағынан әдір кейі шақматнай остолы оңыр бұд. Манна кейі ақсын жекергенінен мұстан аралжиялылар оғыларын сақмаққа, дуабаққа үйретелілер. Бу шахматты столигі папа мұңыр бұта. Әбеяға біляқты әбіті тәрәбік күнігер. Манна бігі кейі ақсын ұнян кейірін баратшы бұд. Әбәлін балтың күтәрі. Бігі жұрой бұд талағына нәрі болбаққа мағынан әме ұханар. Жетін тәлгі әтігер кәрі оңықтар сиедірей бесетка. Нүргуяны Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті Сунтар. Мучаскосон умудетин некатанга болон, карчуха дере.